Hello everyone, good morning. Nonsi thurang neli ke jo. Anparke nelitum arong jo, arong arju si do. Adaprang daprang hedi, arni katur-etlo, anparke langmepik an jo. Domepik an di, ingsam do, lapen abisi kangsam lote pai avelo. Anparke la-an helo limit neli ahin pen ke. Domepik an lo. Ingsam dop, ingsam-et. Aphi background ta langmepik an lo jo, angsong hedi. Inghun athan. Rong arju si do di. Thurmelo kumari nangtum ta ho. Thur inti no.